Maf gorí de, Allah. Sar zomanor moidde sóiyi cúddo bábe hoibálla toufik dan goro, Allah. Nure bol, nure bol, sinare ma babar bol gorí de, Allah. Ó Allah, fañs wokto nomazor thaim onuzai foribar toufik de, Allah. Zedún hotá hoibar mone goijjílam, mone gore bole nai, ei dún to hoi no faillám, Allah Rabbul Alamin. Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, samne hoibar bebosta gorí de, Allah. Ya Allah, Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, ettefak, ettehad zibon raikko, Allah. Allah, ettefak, ettehad raikko, Allah. Hódar thaim mazé tákile gaur ful fali aiyé de. Zodi rong bosto, ek bái mosjidot bazir, arek bái mosjidot bazir, Allah. Bái bái, ومنك السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن حكما وإماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن توالد ولأساتذتنا ولشيوخنا ولأحبابنا ولتلاميذنا ولأزواجنا ولأقاربنا ولأحبائنا ولأصدقائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. Ó Allah, Gaffaruz Zunub tor nam, Sattarul Uyub tor nam, Arhamar Rahimin tor nam, Ya Rabbal Alamin, Khaliqus samawati wal ardin, Fatirus samawati wal ardin, Nurus samawati wal ardin, أنت ولينا في الدنيا والآخرة وألحقنا بالصالحين. Ó Allah, tui Gofur ó Gaffar ó, tui Sobur ó Allah, Cokur ó Allah. Rabbal Alamin, tottún Allah, añár fosóndo lage, hédun amol añára gorí no faijjum Allah. Thuta muta añára nalaik ókkole zettóra nala thuta muta amol gorí fari Allah. Ekkán ekkán amol dui gorí dile Allah, hakikote amol óile naki norok no óibo. Allah, tui zodi kusai Allah re, sóiyi mutabek sek goille, ekkán zodi tikai no fariyum Allah. Ó Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, aijjar mahfil tui kobul gorí lo Allah. Zedún maincé át tuli beggúnor guná maf gorí de Allah. Mosjidor bútore baáre morot maiyafuain dure asé, zedún manúic munajatot córik óiye, beggúnor guná maf gorí de Allah. Añárar mokaside hasanat furon gorí de Allah. Añárar gunáre sóab loi faltai de Allah. Muckilator somadan gorí de Allah. Añárar Allah zedún hoiye Allah, zogotor manúic beggúnor mokasidore fura gorí de Allah. Allah, Hozrote Baba Adom alaihis salam óttu cúru gorí foijjonto zedún kolimawala duniyaittú giyé goi, beggúnor guná maf gorí de Allah. Hás gorí añárar baf ma, añárar dada dadi, añárar nana nani, añárar fuwa hála, añárar sasa jera, añárar mou mami, añárar bái boináin, añárar bou beci, añárar hór guccí, añárar bor guccí, añárar nanar guccí, fador guccí, ustador guccí, sattoror guccí, bondú bandóbor guccí, zedún giyé goi beggúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, aijjar mahfilore kobul formai lo Allah. E mahfil aijjar goríbolla zedún maincór suzubida asé, hodúne moulovi sáb ainné, ar hodúne gusto ainné, hodúne maik ainné, ar hodúne ar kessú ainné, ekkán ekkán gorí Allah, zedún maincé córik óiye beggúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah pak Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, Cúdu maincé híin loi maáfil ayojon gorá no za. Eçé fúañti sáñt-mazi lage, abar eçé ottú háñt-mazi lage, abar eçé ottú decór focácon ókkol lage. Focáconor onumoti bihín honó maáfil ayojon gorá no za, Allah. Ó Rabbal Alamin, ze ma focácon ókkole añáre onumoti diyóre Kuran hádisor maáfil ayojon goríbolla, añáre decót no onor goríyo onumoti diyo Allah, goríbar cúzuk diyo Allah. E focácon ókkole Allah, cakurir maze borkot dan goró Allah. Ítara gór duaror maze borkot de Allah. Ítara Allah rizikor maze borkot de Allah. Sehét afiyotor maze borkot de Allah. Ó Allah, masi ókkole Allah, cakurir maze borkot de Allah. Ítara duniyar maze zilla masi buli ekkán izzotor lokob diyo Allah. Moutor fore kiyamotor moidanor maze izzotor lokob baki raikkó Allah. Ó Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, zedún manúic miliyóre maáfil gán kaim goijjé Allah, zedún manúic sodosyo zedún córik óiye, beggúnor guná maf gorí de Allah. Añára saite buli ekkán duniyabi oinno maáfil gorí faitto, Kuran Córif, hádis Córifor muhabbot goijjé Allah, ulamaye keramor muhabbot goijjé Allah. Nobi sábe hoiyé de, "Anta ma'a man ahbabta." Ze zare muhabbot gore, tar lói dehá gorí bole di zabe. Allah pak ulamaye keramor muhabbot goijjé, Kuran hádisor muhabbot goijjé Allah. Ekmatro tor muhabbot dilot asé de Allah. Nobi sábor muhabbot dilor maze asé de Allah. Ó Rabbal Alamin, juwanor guná maf gorí Allah. Ítarare bála maincór fore salihin, siddikin, cuhada ókkolor fore hácor formaiyo Allah. Ya Allah, e decór zonogonor muhabbot, e decór zonogonor ehsani keéngori buziyum? Ó Allah, Rabbal Alamin. Fiçor uore zaga dilo de. Allah, no háiba dilo de. Aijjó foijjonto diyat asé de. E decór zonogone yá ki torokki óiye Allah, refuji aiyór fore. Illa aró beci tarare din duguni, rait suguni torokki dan goró Allah. Fottek zonore dóni banai de Allah. Ítarar jan mal izzot abrur maze borkot de Allah. Allah, uggwá gunagar. Ya Allah, hotakar, siyakar, elom nai, amol nai. Tor bonda ókkole bála buli mone goríyore, dayani Kuran hádis hoór diyé de Allah. Ere hoiyé de bul óile maf gorí de Allah. Bul óile maf gorí de Allah. Sar fore zobanor maze sóiyi cúddo bábe hoibolla toufik dan goró Allah. Ebbe bondure no bondure sinare ma baba kobul gorí de Allah. Ó Allah, fañs wokto nomazor thaim maze foribar toufik de Allah. Zedún hotá hoibar mone goijjílam, mone gore fore nai. Ei muhurte hoibar toufik de Allah, Rabbul Alamin. Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin. Samuddin hoibar bebosta gorí de Allah. Ya Allah, Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin. Ettefak, ettehador cóhid añára zibon raikko Allah. Allah, ettefak, ettehador cóhid raikko Allah. Kúdar thaim mazé tákile gaur ful fali aiyé de. Córiror ongor moto, ek bái mosjidot bazir, arek bái mosjidot bazir. Bái bái buli zibon goribolla, bóin bóin buli zibon goribolla, cami istiri Allah, muhabbotor zibon goribolla, baf futor muhabbotor zibon goribolla, ustad cagird bonot táibolla, raiyot adde gorza bái Allah, hakim de bonot táibolla, beggúnore tui toufik de Allah. Ó Allah, añí tui hotá hoi fari Allah, Quran sábo mukto gori zabe. Ar hát dilor moidde ki ki asé, beggún tui zanot de Allah. Beggúnor dilor acá, monor acáre furon gori de Allah. Makaside hasanare furon gori de Allah. Osukka manúic tare cefa gori de Allah. Musibot zada tare dur gori de Allah. Hayator moidde, sehetor moidde, rizikor moidde borkot de Allah. Allah, ducmonor ducmonittú basai raikko Allah. Zalimor zulumottu basai raikko Allah. Córiror córottú basai raikko Allah. Munafikinor nefakottu basai raikko Allah. Kafirinor kizibottu basai raikko Allah. Makirinor mokorottu basai raikko Allah. Gasidinor gosobottu basai raikko Allah. Añárar moidde ettefak, ettehad buli bái bái buli zibon dibar toufik de Allah. Allah, muckilator somadan gori de Allah. Añárar mujahid báindore asbab muhaiya gori de Allah. Mukhlis bonibar toufik de Allah. Mukhlis bonibar toufik de Allah. Mukhlis báindore mujahid de Allah. Jahanor zonno asbabore abar mujahid bonibar toufik muhaiya gori de Allah. Ya Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, zedún hotá hoilam, funilam, hoó buli funilam, beggúnore amol goribar toufik de Allah. Somosto koborostan murdare Allah, kobor nur gori de Allah. Zedún decor moidde musolmanore beimane nirjaton gorer de asé Allah. Ar Rabbul Hazuri Arkanor moidde, ó Allah, zar zar tái tái gorer de, decor bútore ziyara goribo, gurafan gele cóhid gore, maiyafuain gele nirjaton gore Allah. Cúdu maincóre gore de no, koborostan báinge tuli gele, mosjid gele, gele, madrasa gele, cóhid gore de Allah. Rabbul Alamin, Amin. Abar decót zai hoódde hába bafnar kobor ziyarot goríbar toufik diyo Allah. Tottú beggún cókti asé, muán durga faitto hukum goille mottor ói zai foribo. Kintu no gorédde ekkán haron ki, añárar biyadobi bútore beci guccá uiththé tottú, tottú beci guccá uiththé, tottú beci guccá uiththé Allah. Añára biyadobi beci gorí félaiyi, kosur beci gorí félaiyi, aijjó gorat así Allah. Allah, añára hedayot de, biyadobi no goríbolla. Hedayot de, biyadobi no goríbolla. Mazot nomaz foribolla hedayot de. Porda mozin solibolla hedayot de. Korofot no háibolla hedayot de. Nisa no háibolla hedayot de. Rabbul Alamin, añára biyadobi Allah. Okottu tar Habib Janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam or roza atamor moidde házar házar salamot durud foóñsai de Allah. Aijja Baitullah Haramainor ziyarotor toufik de Allah. Ó Allah, duniyaittú zaibar cómot biyadobi manúic kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manúic zomir somboli, zomir din, zomir somboli, uggwá musafir dase manúic duar bole dorhas gorí zai, gunagar asé Allah. Allah taala buli mone gori goijjé de Allah. Allah de, ó, ar zolla gori diyan de Allah, de na haram no Allah. Rabbul Alamin zomir somboli dibar makasid asé, puron gori de Allah. Ze uddecco loi dua goitte ibar somosto makasid puron gori de Allah. Ya Allah, nasari fagor moidde to maiya fuaye beci gori tiya gori dua dorhas goijjé de Allah, bout gori zagoi. Dui ekbar gora giye, ekbar gora giye, be Allah, aijja bole ditte ar dua goitte fera. E maiya fuar Allah suk osuk buli dua goitte buli. E maiya fuar suk osuk gori de Allah. Ar kotor banda illa dua dorhas goijjé de. Hadi hadi ibar makasid pura gori de Allah. Allah, e fon gori de Allah. Elom gaje Allah, elom gori de, bole sinare mala gori de Allah. Mushkilator somadan gori de Allah. الہی میں ہوں بندہ بس گناہگار، تباہ قدر سے تیرے بیچ میں سو بار۔ الہی تو شہنشاہ جہاں ہے، الہی تو سرا تجھ سا کہاں ہے۔ نہیں قادر الہی کوئی تجھ سا، نہیں عاجز الہی کوئی مجھ سا۔ الہی بخش دے اپنے کرم سے، اڑا دے دین اور دنیا کی غم سے۔ الہی ہم سبھی محتاج تیرے، الہی بخش دے ماں باپ میرے۔ الہی رکھ میرے اولاد کو شاد، نہ کر دے تو گناہ خالی میں برباد۔ الہی آسرا رکھتا ہوں تیرا، تو کر دے خاتمہ بالخیر میرا۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. Allah, sab kore silam, beci kore de, gule gule, gule gule, mashallah, sab ustad baki asé. 20-50 jon ustador bútore beggún niye goi dui sair bosór asé Allah. Ítara hayator sáte maze borkot de, maze borkot de, maze borkot de. Allah, ustad beggún fure ehón haintor aze beci borkot de Allah. Ó Khuda, añárattú zaibar ottór maze kissú sattor ókkol e zaga inor maze boi boi ero sóhi cúndor bábe Kuran boyan gorí fare de. Híndilla aleme Robbani hókkani ókkol sristi gorí de Allah. Ya Allah, añára beggúnore duniyat iman ar cík mot goijjó. Ar Habib sallallahu alaihi wasallam cúbari loi jonnotor fore nosib formaiyo Allah. Mot ottór maze cóitanor zalot formaiyo Allah. Kobor hacor fusar azabore asan gorí diyo Allah. Ahéri faisala jonab Rosul cúbari loi jonnotul Ferdosor maze zaga nosib formaiyo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.